Phat masa laiya video khat ahung kisem a chun, Pastor jong chonse thei hi chu la, theologian ho jong chonse thei hi chu la, mi jouse hi chonse thei ahiuve, koima achamkim aumpoi itiuve, henge adih e. Video a chun ijah dan u chu, Pastor hi a ipi ti chonset tha, chonset abol da thei ding ham, hiche hi adih thei poi, ti dan khat ahung ila uvin, hiche chu sopite ho hung dihlou ding dan ahi. Hiche video a isei nau jong chu Pastor ho ahi mana chu chonset abol lou thei diu, ipi ham chonset apumbol lou thei diu, theologian ahi mana chu chonse lou thei diu tina isei u ahipon, hiche kah lah thu aum jeh in, thudoh aum jeh in, tuni khon hin donbut u hitin themkhat, ipi ham eihon iga seichen nom uvin ahi. Henge, tulai mi tampi in igel u chu, Pathen thusei ho, ahilouva le theologian ho, pastor, reverend hon, houbung sunga lamkai hon, thil tohkhel bolkhel khat inei uva le, ahilou khat in ivet chep uvin, hiti chun iseise uvin itia, pastor lailai hi a beri chep ham, khaini aneh ham, twibu amom ham, houbung lamkai khat khat, chairman khat khat hi a itia sajan amom ham, hiche dih thei ponte, ahilouva le itia pastor khat hi a hanse deh duh hi a, aji toh kinana ham, itiuvin ahi. Ahilouva le itia theologian khat hi a kisem dan, kichai dan he mong mong lou ham, ahilouva itia kholai leng leng jing, itia ipi ham jing thou jou lou, ahilouva le jan kholai leng leng jing, ahilouva le nungah jol jol jing, ahilouva le theologian khat hi a, adomonu toh ipi dia kikhen ham, ipi dia iti ho bol ham, akilom poi, aduh dah gamtin isei jiuvin ahi. Tuni kha isei nom u chun, pastor hijongle, theologian student hijongle, houbung sung lamkai hijongle, amaho jong chu mihem ahiuvin ahi. Chonse thei ahiuvin ahi. Ana asa aheuvin ahi. Jesu Christa jong chu nat le sat ahen ahi. Ahin vang aman vang thoh tuntun in ana pangin gal ana jouvin ahi. Hiti chu isei uva le thukhat ahi. Theologian ho jong, pastor ho jong chonse thei ahiuvin, thoh tuntun a apan diu joh hi i focus peh diu, iseipeh diu ahi. Amavang pumbol ba, ipi ham chonset apumbol lou thei ding ahi, iti pau dihlou ding ahi. Milham maimai khat in dongma anei a ji toh ahung kikhen a le, ama chu kiti a khoh kisa behseh lou. Pastor ham khat chun hitobang ho chu ahin bol a le, itia tia kithang jing, kilom mo kisa jing hi. Milham hon abol bang uva, pastor theologian hon jong chonset abol thei uvin, nanga sanga khoh jo jo chonset jong abol thei nalai uve ti hi iseidoh nom uvin ahi. Hicho chu Pathen in, pastor ho chonsetna agil dehset e tia record na atum a asutdoh ding. 100% a, 100% lah 90% hi pastor ho a hi ding. Ahilou milham khat in chonset ahin bol a le, talap ham sajan ham khat ahin nei a le, pastor ho sanga chu Pathen avet dinga chu ama chu neojep dinga angaito u hi. Ingaito ham, hilou ahi. Milham hihen, pastor hihen, chapang hihen, milham mipi hijongle, ichonsetna ho hi Pathen mitvet dinga kibang ahi. Talap ne nupa chonset, ahilouva le judon nupa chonset, Pathen mitvet dinga kibang gel ahi. Hiche banga chu pastor hihen, milham hijongle ichonsetna ho kibang sohkei ahi. Tulai mi tampi in, pastor ho, reverend ho, theologian ho, student ho, tampi ilampi u hi, alampi u hi, ipi ham isuhbingpeh uvin, hamdoh ngamlou, dahdoh ngamlou vin, ikoi lou uvin ahi. Milham le nang le kei tobang bang ahiuvin amaho jong. Thu le la seithei, ana asa hethei, atui a-el hethei ahiuvin, hiche hi athahbeh eihon jong ihetthem diu akinom in ahi. Hiche a hin video masa jong chu ina hetauvin. Pastor khat, ipi ham ahung minset thu isei nauva chun ilakhel uvin, ahethem lou tampi um la hiche video hi in sem u hin hiche a chu pastor pa in abol, ipi ham ahi ta le, hiche hi bol da hen lang, ahilouva le, hiti um hen lang, ahilou pastor in hitobang khat aga bol hi o, akilom mo lheh e, ahilouva le, pastor khat hi a mi kipalna um thei hi o, pohna um lheh e, tia chu sei u hi. Apumbol thei lou ding ahi ti nau ahipoi, hiche kal a ihetthem lou uva tunia hiche video ihin sem u ahi. Ahile hetauvin pastor hon jong chonset abol thei uve ti chu ihe uvin ahi. Milham maimai in chonset abol a, pastor theologian hon chonset ahin bol a le, Pathen mitvet dinga hiche jong chu aneo chom alen chom aumpon ahi. Ajeh chu koima achamkim umlou ahi leiset chunga. Rom bung 3 in ipi asei em, Rom bung 3 chang 10, ipi ham chang 10 langin. Hiti jong hin akisun e, chonpha koima aumpoi, khatcha jong aumpoi, tin akisei in ahi. Rom bung 3 chang 23 langin jong ipi asei kit nam, ajeh chu mi jouse hi chonse ahitai, Pathen loupina chu chang le lah ahiuve, tin akichehsel in ahi. Hiche chun ipi vetsah ham, koima jouse a chonpha umlou ahi. Bible kasim mana chonpha chom ding hilou. Milham hi mana chonse chom ding hilou. Amavang, Bible sim hen lang, sim hih jongle Christa hinna neite, penthahna neite bou chu athupi ahi. Hiche jeh a hin Pathen min vet dinga chonset alen aneo aumpon, milham in chonset abol, imacha a gel lou, pastor, theologian hon chonset abol, sangtah igel pau jong hi dihlou ahi, athah beh a ikigel thah diu ahi. Angai jouse Pathen in phatthei naboh tauhen.